loob. Hindi pwede. Kailangan nag-inhale exhale eh. Sige, inhale ka. Baka Inhale. masira to. Hindi. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Wala na. Inhale. Exhale. Wala na. Inhale. Exhale. Isa pa dito na. Ibay na rin. Inhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. Saguto ka na. Yung huli, lumagutok din. Oo. Para hindi. Yung ano, tawag doon. Hindi ka may isa pa na rin doon. Lagay mo dito. Yun ang binili ko na nando doon na sa pan. Yung malalim. Hindi. Hinali. Okay na yun. Sabi na. Sabi, diluin mo ko. Ayos na. Ano na lang. Hinali. Yan. Inhale. Doon na. Doon lang. Relax ha. Tapos balik ka ulit. Balik. Pambot. Parang na yun, magutok din eh. Ha? Hindi, parang may nangyayari din. Dalawa no? Oo. Pang-alis ko Ano yun. yung pampatangkad lalo yun? Pang-alis ng baradong prostate. Prostate. Prostate yung nagbabara.